Boss, make I collect one na, make I collect one na, boss. Make I collect one, make I collect one, boss. Boss, na one, one, one. Testing, test, test, testing the microphone. This is working. Okay. Yo, guys, this is how I survived my Sunday. Okay. This is me and my friend, and they were celebrating party in my compound, and I wasn't invited. Can you imagine that? Whoa! So me and my friend said, "Ah, omo, we cannot stay here hungry. Will come and kill us. So let's go and mingle with these people and collect food." Because there were surplus of food, but I did not see anyone coming in our house. So at least we were dancing. We tried to mingle with them. And this one come dey dance, dey pass me. Wetin dey do this one? Oya, comot for road. So we were dancing now. And me, I was just feeling their vibe. I was just dancing. Boom, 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 na boom, boom. Ngongo na ngongo, ngongo na ngongo. Me, I was trying, my own aim is to go where they are sharing the food. Nothing concern me with their music. But I was trying to like, eh, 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 I'm feeling the vibe, I'm feeling the vibe. Shey you get now as e dey be. So I come dey like mingle, mingle. I no come see where to carry plate. Everywhere just dey empty. Aboki dem come dey there, come full everywhere like this. I come say, "Ah, wetin dey sup now? What's all this?" I was trying to ask the guy. The guy no come dey answer me. So I come like dey peep say, "Ah, who I go ask? Who I go ask? Who I go ask?" So I come see one girl. I say, "Hey, oya." I so ask the girl, "Ah, where will I get plate?" The girl started to dey like, the girl come dey fall in love. I say, "You calm down na, food carry me come here o. No go dey do that for where me I dey o." So I come see where they dey carry plate. Omo, me, I jejely go, I carry plate. My cameraman go dey talk rubbish. My cameraman, you hear what my cameraman say? Ah, fashion jare. Me wey I just come here to come carry my own food, wetin concern me with you? As I reach there now, so I come tell the guy say, "Ah, make una give me space now. Aboki just plenty everywhere. Make una give me space, make I carry food now." Aboki no gree. This one come dey use me dey talk. Okay, Aboki don comot, we don pursue dem comot. And this one come dey use me dey talk. Give me food now. Dem no gree give me food. Dem come dey do me, use me dey do story, story, story. So I come say, okay, so like, shoot my cameraman. You see what my cameraman is doing. But anyhow, sha, no problem. Dem come give me my food. The guy come dey put food. The guy still dey talk. Ah, ah. Put food now. This one still dey talk. So later on, he come put my food. Hey, I come get peace of mind. Now, the next target is meat. Because where they'll give you the rice, not where they'll give you the meat. Look at the way that aboki was just looking at me. My cameraman again, see, just want make my cameraman do for here. Ah, una no come put my own. Like, I was like, "Ah, guy, calm down now. Na only you hungry dey catch. Na only you hungry dey catch. Calm down." Okay, so finally, they gave me meat. I was very happy, and I came out. I was dancing. You know, make e no come be like say na food carry me come. So I go find peaceful place because me, I dey shy when I dey chop. Shey you get me? I no dey like to dey chop for public. So I say, okay, make I go for one better place, go chop. My cameraman go just say, "You no go do again, no go do again." Say he wan go collect him own. I say, "Yeah, no problem. Come collect my own, jeje. Make we share this one wey dey my hand." He say, "You no go share, you no go share." I say, "Yeah, take am, take am." So na meat me I chop o, finally I chop meat. So anyhow sha, thank you for watching. Like and follow me for more. You dey see the bastard. Na the guy wey video me be this.